Wel, gawn ni droi at ein galwad I addoli heno o lyfr y datguddiad i'r hwn sydd yn ein caru ni ac yn ryddhawodd ni, oddi wrth ein pechodau a'i waed ac yn gwnaeth yn urdd frenhinol yn offeiriaid I Dduw ei dad, iddo ef, y bod gogoniant a'r gallu byth bythoedd. Amen. Wel, gawn ni ogoneddu a moli'r arglwydd gyda yr emyn cyntaf I ddechrau. Mawr oedd Crist yn rhagwyddoldeb, mawr yn gwisgo natur dyn, mawr yn marw ar galfaria, mawr yn meiddi angau ei hun. Wel, mae'n darlleniad ni heno, fel chi'n gweld, yn dod o lyfr Genesis, pennod 4, adnod 1 I 16. Hanes Cain ac Abel. Cafodd adda gyfathrach a'i wraig Efa a beichiogodd ac esgor ar Cain, a dywedodd dygais ŵr trwy'r arglwydd. Esgorodd wedyn ar ei frawd Abel. Bugail defaid oedd Abel a Cain yn trin y tir. Ymhen amser daeth Cain ag offrwm o gynnyrch y tir i'r arglwydd, a daeth Abel yntau a blaenffrwyth ei ddefaid, sef ei braster. Edrychodd yr arglwydd yn ffafriol,
ar Abel a'i offrwm, ond nid felly ar Cain a'i offrwm. Digiodd Cain yn ddirfawr, a bu'n wynepdrist. Ac meddai'r arglwydd wrth Cain, pam yr wyt wedi digio? Pam yr wyt yn wynepdrist? Os gwneud yn dda, o'n i fyddi'n gymeradwy yn dderbyniol, ac o'n i wneud yn dda, y mae pechod yn llercian wrth y drws. Y mae ei wanc amdanat, ond rhaid i ti ei drechu. A dywedodd Cain wrth Abel ei frawd, gad i ni fynd i'r maes. A phan oeddent yn y maes, troes Cain ar Abel ei frawd a'i ladd. Yna dywedodd yr arglwydd wrth Cain, ble mae dy frawd, Abel? Meddai yntau, ni o ni, a'i fi yw ceidwad fy mrawd? A dywedodd Duw, beth wyt wedi ei wneud? Y mae llef gwaed dy frawd yn gweiddi arnaf o'r pridd. Yn awr, melltigedig fyddi gan y pridd, a gorodd ei safn i dderbyn gwaed dy frawd o thlaw. Pan fyddi'n trin y pridd, ni fydd mwyach yn rhoi ei ffrwyth i ti, ffwadur a chrwydrin fyddi ar y ddeiar. Yna meddai Cain wrth yr arglwydd, y mae fy nghosb yn ormod i'w dwyn, dyma ti heddiw yn fy ngyrru ymaith o'r tir, ac fe'n cuddur o thwydd, ffwadur a chrwydrin fyddaf ar y ddeiar, a bydd pwy bynnag a ddaw ar fy nhraws yn fy lladd. Dywedodd yr arglwydd wrtho, nid felly, os bydd i rywun ladd Cain, dielir arno seithwaith. A gosododd yr arglwydd nod ar Cain, rhag i neb a ddoi ar ei draws ei ladd. Yna aeth Cain ymaith o oedd o bresenoldeb yr arglwydd, a phreswylio yn hir nod i'r dwyrain o Eden. Gyn ni'n diolch i'r arglwydd am ei air. Gawn ni droi nawr at yr arglwydd mewn gweddi, gawn ni weddio. I ni'n diolch arglwydd am y cyfle newydd heno nawr, ac am y rhyddid i ddod ynghyd yn enw yr arglwydd Iesu Grist, ac am gyfle i ddod i ddaddoli di, i gwrdd â thi yma mewn oedfa newydd. I ni'n diolch eto bod ni'n dod ar ddydd yr arglwydd, dydd yr atgyfodiad, ein saboth ni fel Cristnogion, ac o arglwydd i ni'n diolch bod ni'n gallu dod i'th bresenoldeb mewn gweddi, yn enw ac yn heiddiant ac yn hyfiawnder Iesu Grist. Ac o arglwydd, diolch bod ni'n cael dod yn hyderus at orsedd y nef. Ond does dim hyder dyn ni yno ni'n hunain, wrth gwrs, ond yn yr arglwydd Iesu, i ni'n gallu dod yn hyderus. Yn hyderus bod ei gyfiawnder ef yn cuddio ein pechodau ni, ac yn ein gwneud ni yn dderbyniol ger dyfron y di. Ac arglwydd i ni am ddefnyddio'r amser nawr i daddoli di, i gydnabod mai ti sydd Dduw, yr unig wir a bywiol Dduw. Duw a thad ein harglwydd, Iesu Grist, Duw y tad, y mab, a'r ysbryd glân, Yahweh. Ac o arglwydd i ni'n diolch am gael dod ger dyfron yn enw yr arglwydd Iesu. Ac i ni'n gydnabod fel yr unig dduw byw, ti yw ffynhonnell ein bodolaeth ni, ti yw ein creawdwr ni, ti yw ein cynhaliwr ni, a thi yw ein gwaredwr ni, a neb arall. Ac o arglwydd i ni yn dod i ddiolch, i ni'n dod i blygu yn gyntaf, oherwydd dim ond ti sy'n deilwng o addoliad, a mawl ac anrhydedd, a gogoniant a bendith. Ac o arglwydd i ni eisiau rhoi y gogoniant i ti, i ni eisiau rhoi y clod a'r mawl i ti nawr yn yr oedfa yma o arglwydd, achos yr wyt ti yn deilwng. Fel creawdwr y nef ar ddeiar a'n creawdwr ni, fel yr un sydd wedi trefnu, i ni wedi canu nawr am yr arfaith, am y cynllun mawr
Cyn creu y byd, ti wedi trefnu i'n hachub ni. O, arglwydd wyt ti'n haeddu y mawl a'r gogoniant a'r clod i gyd. Am dy waith ac am dy berson hefyd, dy fod ti'n dduw mor fawr ac mor nerthol, yn holl alluog, yn holl wybodol, yn holl bresennol, o arglwydd yn sanctaidd ac yn bir, yn lanach dy lygaid, fel na allu edrych ar bechod, yn gyfiawn ac eto yn drigarog ac yn raslawn. Arglwydd, i ni'n diolch am gael dod gyda dy fron, ac o arglwydd gyda dy fron di, i ni'n cydnabod ein pechod ni, i ni'n wahanol, i ni wedi pechu. I ni wedi troi o ran natur, bob un i'w ffordd ei hunan, ac wedi crwydro mewn gwrthryfel yn derbyn di o arglwydd. A dim ond syndod sydd gyda ni a rhyfeddod yw bod ti wedi trefnu ffordd i ni gael dod nôl. Ti wedi trefnu ffordd, ti wedi codi pont fel petai yn yr arglwydd Iesu i ni gael dod nôl ata ti. I ni gael dod nôl i berthynas iawn gyda Duw, i dderbyniad llawn yn Iesu Grist. Ni'n diolch heno am yr arglwydd Iesu. I ni'n diolch arglwydd, ni wedi clywed yn y clwb amdano fe trwy'r wythnos, a mae wedi bod yn gymaint o fendith i ni. O, i ni'n diolch. Diolch am yr un oedd yn fodlon dod lawr i'r dyfnderoedd, i barthau isaf y ddeiar, ato ni, fel ddath y pysgodyn yna, i ddyfnder y môr, i godi Jona. Ac o arglwydd, i afael ynddo ni, i'n harbed ni, trwy roi ei hun yn ein lle ni. Fel o Jona di dweud, taflwch fi mwyn i chi gael sionydd a tawelwch. Diolch bod yr arglwydd Iesu wedi cael ei ddryllio i ni gael heddwch gyda y Duw. Ac o arglwydd i ni yn diolch am hyn. I ni'n diolch am yr efengil o arglwydd. I ni'n diolch bod derbyniad llawn, maddeuant llawn yn yr arglwydd Iesu. Bywyd llawn o berthynas gyda Duw. Cydwybod yn lan ac yn glir, a pherson cyfan, bob un sydd yn Christ wedi cael ei neilltuo nawr a'i sancteiddio i Dduw trwy waed Iesu Grist. Ac o arglwydd i ni'n gofyn i ti am dy ras a dy nerth, i ni aros yn Christ, i ni'n gofyn am ras a nerth i ddod yn fwy tebyg i'r arglwydd Iesu, nertha ni arglwydd yn y frwydr ysbrydol, i ni ynddi bob dydd yn erbyn drygioni, yn erbyn yr un drwg, yn erbyn pechod, o nertha ni arglwydd. Yn yr wythnos sydd o'n blaen i nawr, nertha ni fod yn fwy na choncwerwyr trwy yr hwn a'n carodd ni. Ac o arglwydd i ni yn diolch i ti. Ac i ni yn gweddio heno, cawn ni olwg ffres ar yr arglwydd Iesu ac ar rinwedd y gwaed. I'n glanhau ni o bob pechod a'n sancteiddio ni. Ac o arglwydd i ni'n gweddio dros y cymundeb hefyd, wrth i ni gofio a darlunio yr aberth, a bydd e'n foddio'n gras i ni o arglwydd yn ein perthynas gyda thi. Ac o arglwydd i ni'n diolch nawr am yr efengil sydd wedi dod â ni i'ch deulu di, i fod yn iawn gyda ti arglwydd, ac i fod yn rhan o deulu Duw, ac yn rhan o eglwys Duw fan hyn. Ac i ni'n diolch arglwydd am yr wythnos i ni wedi cael, a'r cyfle i weithio gyda'n gilydd mewn ffordd arbennig yn y clwb. Ac i ni eisiau diolch i ti arglwydd am y cyfle, am y rhyddid yn ein gwlad i wneud hyn, yn dilyn mlaen o gael mynd i'r ysgolion bob mis. Diolch am yr ymateb o arglwydd, am bob un plentyn a theulu gafodd ei cynrychioli trwy'r plant, ac o arglwydd i ni'n dymuno dy fendith ar bob un, ac yn dymuno ac yn gweddio y bydden nhw'n dod i nabod yr arglwydd Iesu Grist, fel i ceidwad personol a'i harglwydd yn ei bywydau nhw. Bendithian o arglwydd bob un. Ac o arglwydd i ni eisiau diolch i ti am ein gilydd felly, ac am y tîm yn cydweithio. Diolch am gyfraniad bob un o arglwydd, yn amrywiol iawn, ac yn wneud y tîm i weithio
fel jigsaw gyda'i gilydd. I ni'n diolch Arglwydd. I ti ni'n diolch am ein gilydd yn fawr iawn. Ac am y fraint a'r cyfle i ni wedi cael. Ac Arglwydd, i ni yn gweddio bydd na ffrwyth gogoniant Iesu Grist. Ac Arglwydd, wrth i ni glywed am Nineva wythnos yma, i ni'n gweddio dros Irac heno. I ni'n diolch bod dystiolaeth yr Efengil dal yna, yn yr ardal yna heddi. Ac i ni'n diolch bod yna Gristnogion ac bod yna eglwysi yn dal yna ers amser Jona. Ac Arglwydd, i ni'n gweddio drostyn nhw llawer yn wynebu arledigaeth anodd iawn. I ni'n gwybod bod llawer wedi gadael ac wedi mynd. Ond i ni'n gweddio dros y rhai sydd yna o hyd, a'r pwysau, a'r ymosodiadau, a'r bygythion o Arglwydd, nertha nhw eto o Arglwydd, a cynnal nhw. Ac nes di drigarhau unwaith wrth Nineva Arglwydd mewn ffordd arbennig iawn. Neu di drigarhau wrth y wlad yna eto. A rhan eraill o'n byd ni wrth gwrs. Trwy i'r Efengil i gydio gafel o Arglwydd mewn pobl, trwy iddyn nhw ddod i edifeirwch, gwisgo sach lian o Arglwydd, a chredu a phwyso ar yr Arglwydd Iesu. Nawr felly, ni'n cyflwyno'n gilydd i ti yma, bob un sy'n yr oedfa Arglwydd a rhai sydd wedi methu heno. Gofyn i ti'n cynnal ni Arglwydd, y rhai sydd falle a gofidiau, a phoenau, a wynebu triniaethau o'n plith ni Arglwydd, cynnal ni eto, i ni, y peth pwysica i ni yw bod ti gyda ni Arglwydd, yw bod ni'n ymwybodol o dy afael di arno ni. Yr afael sicraf yma sydd gyda ni, sydd fri, yn ein dal ni, ac yn ein cynnal ni, ac yn ein cadw ni. Ti wedi addo, ni ddwg neb pwynt allan o'm llaw i. Felly gad i ni brofi hynny yr wythnos yma nawr o Arglwydd. Beth bynnag i ni'n ei wynebu, beth bynnag i ni'n mynd drwyddi. Ac o Arglwydd, derbyn ni felly, a derbyn ein diolch. A bydd gyda ni, siarad yn ni Arglwydd trwy dair, helpa ni i glywed, i wrando ac i ymateb. Ac yn awr derbyn y gogoniant i gyd, yn enw Iesu Grist. Amen. Wel, gawn ni droi at yr ail emyn heno nawr, llais hyfryd rha dras sy'n gweiddi dihangfa. Yn rhwyfau mab Duw, bechadur mai noddfa.
Wel, i ni'n troi nôl nawr at llythyr at yr Hebreaid, pennod 12, a newn ni ddarllen eto'r paragraff adnod 18 i 24. Oherwydd nid ydych chwi wedi dod at ddim y gellir ei gyffwrdd at dan sydd yn llosgi, at gathig a thywyllwch a thymestl, at floi dditgorn a llef yn rhoi gorchymyn, nes i'r rhai ei clywodd ymbil am i'r llefaru beidio. Am na llent oddef y gorchymyn, os bydd anifail hyd yn oed yn cyffwrdd ar mynydd, rhaid ei labyddio. A chan mor ofnadwy oedd yr olygfa, dywedodd Moses am ei arnaf arswyd a chryndod. Ond at fynydd Sion yr ydych chwi wedi dod, ac i ddinas y Duw byw, y Jerusalem nefol. Ac at fyrddionau o angylion yn cadw gwyl, a chynulleidfa y rhai cyntaf fynedig, sydd â'i henwau'n ysgrifenedig yn y nefoedd, ac at Dduw, barnwr pawb, ac at ysbrydoedd y rhai cyfiawn sydd wedi ei perfeithio, ac at Iesu, cyfryngwr y cyfamod newydd, ac at waed y tainelli sydd yn llefaru'n gryfach na gwaed Abel. Wel, chi'n cofio, os ych chi wedi bod o'r blaen, bod yr adnodau yma nawr yn siarad, fel mae'r llythyr i gyd yn siarad â Cristnogion, sydd eisiau mynd nôl nawr dan drefn Iddewiaeth, ac Iddewiaeth y Phariseaid yn arbennig yn amser y Testament Newydd, a roi hyn yn ôl dan faich mawr trio cadw cyfraith Duw i fod yn iawn gyda Duw. Ac maen nhw'n mynd nôl at Sinai. Dyna beth mae bydden nhw'n mynd nôl ato fe, at Sinai. Ac oedd Sinai, lle roddwyd y 10 gorchymyn, yn le ofnadwy. Ni'n darllen nawr y lle ofnadwy. Oedd e'n llawn dychryn a thywyllwch a sŵn ofnadwy. Ac oedd e'n gweiddi, cadwch draw. Dyna beth oedd y neges, cadwch bant o sancteiddrwydd ofnadwy y Duw. Ond beth i ni wedi dod ato fe yn Iesu Grist yw beth oedd mynydd Sion yn pwyntio tuag ato fe. Beth oedd Jerusalem yn pwyntio ato fe. Sef cael dod i brofiad o ras Duw, cael profi presenoldeb Duw, gyda ni a'i fendithion, a'i addewidion, o'n plaid ni a'i ddiogelwch, a'i achawdwriaeth wrth gwrs. A nawr te, ni di edrych ar y bendithion, a beth sy'n eiddo i ni yn Iesu Grist yn ei tro, ond wy'n torri reo heno, wy'n jwmpo, a wy'n ymddiheuro am hynny, ond gan bod y cymundeb gyda ni heno, wy'n dod at yr un ola, a mi awn ni nôl wedyn at y rhai sydd yn y canol. I ni wedi edrych ar fynydd Sion, a'r bendithion mawr ynghlwm wrth fynydd Sion, lle o Jerusalem wrth gwrs, wedyn y Jerusalem nefol, bod ni'n perthyn i ddinas Duw, bod ni'n blant y nefoedd, wrth gwrs, y Jerusalem nefol, a tro diwetha murddiannau o angylion, a gwasanaeth yr angylion i blant yr arglwydd yn Iesu Grist. Ond nawr te, i ni'n dod nawr at yr un ola yn y gyfres, i ni'n dod at Iesu. So diwedd adnod 23 ac at Iesu, cyfryngwr y cyfamod newydd, ac at waed y tainelli sydd yn llefaru'n gryfach na gwaed Abel. Ac beth i ni'n cael, y prif beth fan hyn, yw y gymhariaeth yma rhwng gwaed Abel a gwaed Iesu. Ac mae y ddau, wrth gwrs, yn gweiddi mas fel petai. Gwaed Abel yn gweiddi ar Dduw am ymateb, a gwaed Iesu yn gweiddi hefyd ar Dduw am ymateb. Ond bod gwaed Iesu Grist yn llefaru pethau gwell, fel mae Beibl William Morgan yn gweud, neu llefaru yn uwch, yn gryfach, fel mae'r Beibl Cymraeg Newydd yn ei ddweud ac yn fwy effeithiol. Wel, yn ystod yr wythnos diwetha yma yn y clwb, un o'r pethau oedd yn cael ei wneud mwyn trial twymo'r plant yma bach,
oedd cael pob tîm i weiddi. Gorau gallen nhw. Pwy oedd yn mynd i weiddi ucha? A pan oedd hi'n amser dysgu'r adnod, oedd Gareth yn mynd fel hyn, pwy sy'n gweiddi ucha nawr te? So pawb yn ei dro, pwy sy'n gweiddi? A'r un oedd yn gweiddi ucha, oedd yn cael dechrau. A hwnna'n fantais mawr i gael pwyntiau wrth ddysgu yr adnod. Wel, mae gwad yr arglwydd Iesu yn gweiddi yn uwch na gwad Abel ac na'n pechodau ni hefyd. Wel nawr te, gwad Abel i ddechrau, dyna pam gawson ni'r darlleniad wrth gwrs o lyfr Genesis a phenod 4, ac dyna'r adnod gyntaf nawr, Genesis 4, adnod 10, diolch. A dywedodd Duw, beth wyt ti wedi ei wneud? Siarad y Cain, y mae llef gwaed y frawd yn gweiddi arnaf o'r prif. Felly dyma'r cyfeiriad at waed Abel. Chi'n cofio beth sydd wedi digwydd, dyma'r llofruddiaeth gyntaf yn hanes, wrth gwrs, llofruddiaeth brawd yn erbyn brawd. Ac maen nhw'n dal i ddweud bod y rhan fwyaf o lofruddiaethau yn aml iawn rhywun agos atoch chi. A dyna oedd yr un cyntaf. Ac wrth gwrs, chi'n cael y darlun yma o eiriau'r arglwydd bod marwolaeth a llofruddiaeth Abel yn gweiddi ar Dduw. Yn gweiddi am ddial, wrth gwrs, gweiddi am gosb, gweiddi allan. A dyna ddigwyddodd. Chi'n cofio yn y darlleniad, oedd melltith wedi cael ei roi ar Cain, oedd e'n golygu bydde fe'n ddiorffwys, mae llun Cain yn dod lan nawr, na fe, beth i ni ffili gweld yn hwnna, mae nhw wedi dangos gyda marc ar ei dalcen, di ni ddim yn gwybod beth oedd y sel wrth gwrs, ond oedd neb yn cael ei lafe, ac oedd e'n crwydro wedyn ni, oedd e'n ddiorffwys, weddill i ddyddiau, yn ffoi, yn ffili setlo fel rhyw grwydryn. Ac Duw yn neud yn siŵr na bydde neb yn ei laddau ar ei gais ei hunan. Ond wrth gwrs, mae'r un peth yn wir am bob llofruddiaeth. A mae'r un peth yn wir am bob pechod yn erbyn cydfyn neu yn erbyn Duw. Ac i ni gallu anghofio hyn, mae beth wedodd Duw am bechod Cain, mae'r un peth yn wir am ein pechodau ni. Maen nhw'n gweiddi ar Dduw am ddial, am gyfiawnder, am gosb wrth gwrs, oherwydd bod nhw yn ddrwg, oherwydd bod nhw'n erbyn cyfraith Duw, oherwydd ei bod nhw yn bechod yn erbyn Duw a dyn. Ac chi'n gwybod beth, i ni'n anghofio hyn yn ein cymdeithas ni heddi nawr. Dyw pechod ddim yn beth difrifol, dyw pechod ddim yn cael ei ystyried yn rhywbeth wir serious, dyw ddim yn beth poblogaidd i siarad amdano yn gyffredinol, ac i ni'n gallu anghofio bod e'n gweiddi ar Dduw. A hefyd bod Duw yn clywed. Dyw e ddim yn fyddar, mae'n clywed. Mae'n clywed yn dda iawn. A gyda treiglad amser, dyw e ddim yn colli ei glyw chwaith. Mae'n clywed yn dda iawn. Mae'n gweld ein bywydau ni, mae'n gweld ein meddwl, mae'n gweld ein calon, mae'n gweld popeth a mae'n clywed popeth. Felly, pan mae'n pechod ni'n digwydd, mae'n gweiddi. Mae'r sŵn yn mynd lan. A mae'r arglwydd fel petai yn clywed y gri yna sy'n gofyn am ddial, cosb a melltith. Ac wrth gwrs, beth bynnag yw e, pinne bod e'n lofruddiaeth mawr, pinne bod e'n bechodau eraill yn erbyn yn cydfyn, neu'n bechod yn erbyn Duw. Achos mae'r arglwydd Iesu yn atgoffa ni dim ond lladd rhywun gyda cyllell neu gyda carreg, beth bynnag nath Cain, yw y pechod yma yn y bregaeth ar y mynydd, i ni'n darllen
y geiriau hyn yn Mathew pennod 5. Rwy fi'n dweud wrthych y bydd pob un sy'n ddig yn grac wrth ei frawd yn atebol i farn. Pwy bynnag sy'n sarhau yn edrych lawr ar ei frawd bydd yn atebol i'r llys. A phwy bynnag sy'n dweud wrtho y ffŵl bydd yn ateb am hynny yn hân uffen. So mae'r agwedd yma, mae'r teimlad yma, cael gwared rhywun, cael rhywun mas o'r ffordd sydd yn niwsans i fi. Pam mae neu hi fyna nawr yn ffordd i? Yr un pechod yw e. Gwreiddiau, yr un hedyn, yr un pechod yw e, sy'n arwain i gael gwared felly, symud allan o'r ffordd a chymryd ei fywyd. Ond mae e'n gweiddi ar Dduw. Mae'n gweiddi. P'un bod yn y meddwl, yn y cymhellion, yn ein geiriau ni, lle bynnag mae mae'n gweiddi mas ar Dduw. Mae wedi'n haro fi wythnos yma. Ni wedi cael archesgob newydd i Gymru yr wythnos yma. Ac mae rhai yn llawenhau yn fawr iawn, bod ni wedi cael archesgob newydd sydd yn addo cynnwys pawb i mewn. Mae rhai eraill yn drist iawn, ac wedi darllen llythyr gan Gathcon, mudiad Anglicanaidd Efengylaidd, sydd eisiau cadw at y Beibl, yn tristhau bod ni wedi cael nawr archesgob sydd yn byw yn lesbiaidd, yn agored, sydd yn groes i air Duw. Ond, os edrychwch chi ar y cyfryngau cymdeithasol, pidwch a sôn, pidwch a gweud pethau, pidwch nawr, ond mae'n gweiddi ar Dduw. Dyna beth i ni'n darllen yn y Beibl. Mae'n gweiddi ar Dduw. Mae e'n clywed, mae e'n ymwybodol o'r sefyllfa, a mae'n bwysig bod ni'n cofio hynny. Ac mae pob pechod, nid jyst un peth yw hwnna nawr, ond mae pob pechod, wrth gwrs, pob un, ymhechod i, fel pechod unrhyw un arall, yn galw allan am y ddial a chosb. Ac i raddau, wrth gwrs, i ni wedi profi y melltith. I ni wedi profi y melltith a'r bechod yn ein bywydau ni. Oherwydd o ran natur, mae rhywbeth tebyg rhyngthon ni a Cain. I ni'n crwydro, i ni wedi colli perthynas yr arglwydd. Mae'n gweud, ti wedi cael fi allan. Ti wedi cael fi allan o'ch bresenoldeb, a fyddai'n crwydro. A fydd pwy bynnag sy'n ymweld i yn lladd i. Wel, gafodd e ddim i ladd, ond gafodd ei gau allan o bresenoldeb ac oedd e'n crwydro yn ddiorffwys. Just crwydro. Fi wedi cael lle fel petai i gael gorffwys. A mae hwnna'n ddarlun da o rywun sydd yn ei bechod o hyd, sydd heb Iesu Grist. Mae fel Cain. Mae wedi cau o bresenoldeb Duw, mae'n crwydro, mae'n ddiorffwys. Sy'n ots beth neiff rywun yn ei fywyd, gallai ymroi i'w waith a'i yrfa, neu bleserau, pethau materol, cyffuriau, rhyw, hamdden, beth bynnag mae pobl yn ymroi, ond dal, diorffwys ydyn ni. Nes i ni orffwys yn Iesu Grist, wrth gwrs. I ni'n diorffwys, i ni fel crwydryn. Sim cartre un henaid ni chi'n gweld, nes bod ni'n dod at Iesu Grist. Fel na mae'n cartren. Fel na mae'n enaid ni'n dod nôl gartre pan mae'n credu ac yn troi at yr arglwydd Iesu. Ac wedyn i ni wedi dod gartre at ein Duw a'n Tad nefol. Ac wrth gwrs, mae'n pechod ni'n arwain wedyn, os i ni'n aros yn ein pechodau, i fod i golled tragwyddol, i fod yn y tywyllwch tragwyddol yn uffern. Ond nawr te, nid dyna ddiwedd y stori, a nid dyna ddiwedd yr adnod. Gwaed Abel yw hwnna, ein pechod ni yw hwnna sy'n gweiddi am ddial a chosb, wrth gwrs, sydd yn iawn, yn ôl cyfiawnder Duw. Ond wedyn ni'n dod at Iesu. Ac i ni wedi dod at Iesu Grist yn yr Efengyl. Ac yn wir, mae'r Hen Testament yn Seion ac yn y gyfraith hyd yn oed yn pwyntio at Iesu Grist. At waed sydd yn galw rhywbeth gwahanol, sydd yn gweiddi pethau gwell ac yn gweiddi yn gryfach.
Felly ni wedi dod at Iesu, cyfryngwr y cyfamod newydd. Mae hwnna'n hyfryd, achos trwy Iesu Grist, ac oherwydd aberth Iesu Grist, i ni'n dod i gyfamod â Duw. Cyfamod newydd. Cyfamod sydd yn seiliedig ar waed Iesu Grist, nid gwaed anifeiliaid. Aberth unwaith sydd yn para am byth. Cyfamod sy'n rhoi gorchmynion Duw, nid ar garreg, ond yn y galon. Mae'n rhywbeth mewnol lle ni'n dod i nabod Duw ac i berthynas bersonol a cwlwm o gariad gyda Duw. Ac wrth gwrs mae plant y cyfamod yn bobl Dduw, pobl Israel, nid y cenhedloedd. Yr eglwys yn y Testament Newydd ac nid y byd. Hynny yw, ni'n perthyn i Dduw nawr yn y cyfamod. Ni'n blant iddo fe. A mae hynny'n dod trwy ffydd yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac i ni wedi dod at waed y tainelli. Oedd yn bwysig iawn fel rhan o'r cyfamod. Oedd gwaed y tainelli. A dau beth nawr te o'r Hen Testament i egluro gwaed y tainelli. Yr un cyntaf yw y Pasg. Chi'n cofio'r Israeliaid yn yr Aifft. Ac Duw nawr te yn dweud bod ni'n mynd i gymryd bywyd pob plentyn hynna, pob mab hynaf yn yr Aifft, gan gynnwys Pharo, teulu Pharo, wrth gwrs. Achos yr anwybyddu ar rybuddion Duw, ar arwyddion y 9 pla cyntaf, Pharo'n caledu. Ac mae un pla arall, mae'r angel dinistiol yn mynd i ddod trwy yr Aifft i gyd. Cofiwch. Oedd y pla yn mynd i ddod trwy'r Aifft i gyd, gan gynnwys gwersyll yr Iddewon, yr Hebreaid. Ond mae neges yn dod i blant Israel. Y gallen nhw, wrth gwrs, fod yn saff rhag y pla yma. Ac felly, chi'n cofio, mae'r sleid nesaf, y tainelli y gwaed. Ond yn yr ystyr o beintio fe, os liciwch chi, rhoi y gwaed o gwmpas y drws, ond wedi lladd oen, perffaith, blwydd oed, ac wedyn rhoi y gwaed o gwmpas y drws, a mynd mewn i'r tŷ. A bod nhw'n aros dan arwydd y gwaed. O rhaid nhw aros yn y tŷ. A'r angel wedyn, pan oedd e'n gweld y gwaed, yn pasio heibio, Passover. Ond yw hwnna'n hyfryd. Passover, pasio heibio. Ac mae hwnna yn symboliaeth, wrth gwrs, yn pwyntio at yr oen di-fai a di-nam, Iesu Grist. Mae pob un sy'n edifarhau am ei bechod ac yn credu yn yr arglwydd Iesu, a'i aberth dros ein pechod. Mae digofaint Duw, mae dinistyr Duw, mae cosb Duw yn pasio heibio. Pasio heibio. Wrth i ni gredu yn yr arglwydd Iesu ac aros yn yddo fe. Nawr te, gai ofyn heno, odych chi wedi ymddiried yn Iesu Grist? Odi gwaed Iesu Grist fel petai o gwmpas eich calon a'ch enaid a'ch bywyd chi? Odych chi'n bersonol wedi credu ynddo fe, gan gyffesu eich pechodau, mwyn bod yn saff, rhag dinistyr, rhag cosb Duw, rhag dial Duw ar ein pechod. Mae yna le perffaith saff, wad, dan wad Iesu Grist, wrth gredu, wrth gwrs, wrth ymddiried ynddo fe. Ac wedyn yn ail, pan oedd Duw wedi rhoi ei gyfraith, cynnwys y 10 gorchymyn, wrth gwrs, trwy Moses, a dyma'r bobl yn cyhoeddi nawr i Dduw i ni am gadw'r gyfraith. I ni'n awyddus i gadw cyfraith yr arglwydd. A beth nath Moses, mae llun bach arall Duw yn ddim mor glir ond dim ots, mae e'n tainelli gwaed. Eto oedd yna anifail wedi cael ei ladd, ac oedd e'n tainelli gwaed. Ar yr allor, fel i ni'n gweld fanna, ar y sgrôl
y gyfraith oedd wedi cael ei ysgrifennu, mae'n tynellu'r gwaed ar hwnna, ac ar y tabernacl, popeth ac ar y bobl hefyd, oedd e'n tynellu y gwaed arnyn nhw. Symbol bod nhw'n cael ei gwneud yn lân, bod nhw'n cael ei glanhau fel pobl yr arglwydd, bod nhw'n cael ei neilltuo yn bobl i Dduw. Plant y cyfamod yn bobl yr arglwydd. Ond wrth gwrs, symboliaeth oedd e. Dyw gwad anifail ddim yn gwneud dim byd. Wrth gwrs, oedd hwn yn pwynt ymlaen at waed ac aberth Iesu Grist. Ond mae'r arglwydd Iesu yn awr yn llenwi y cysgod yna. Mae e'n dweud wrthon ni, i ni'n gweld yn ei fywyd yr oen di-fai a di-nam. A mae hwnna'n ryfeddod. Mae e mor wahanol i bawb arall. Mae e mor wahanol i Adda i ddechrau. Gafodd Adda ac Efa amgylchiadau ffafriol iawn. O'n nhw ymharadwys. Oedd Duw gyda nhw yn ymweld â nhw. Ond yn yr amgylchiadau ffafriol yna, mi ddaeth temtasiwn ac o'n nhw wedi ildio. O'n nhw wedi pechu ac wrthryfela yn erbyn Duw. Nawr i ni, mewn amgylchiadau llai ffafriol o lawer, i ni'n dod i'r byd yma gyda pechod yn ein calonnau ni'n barod, yn ein natur ni, a mae pechod o'n cwmpas ni yn bob man. Ond nawr daeth Iesu Grist i'n byd syrthiedig ni. Daeth e lawr i'r byd yma fel mae e heddi, yn llawn pechod y byd. Gafodd e ddim i enni'r un ffordd â ni, oedd hynny'n amhosib iddo fe fod yn ddi-bechod o'r dechrau. Ac wedyn yn gwrthod, yn gwrthwynebu pob temtasiwn. Mae'n ryfeddod, cofiwch, yr arglwydd Iesu. Mae'n hyfryd. Faint i ni'n gallu para heb ildio i bechod? So ni'n gallu mynd yn hir iawn. So ni'n gallu mynd yn bell iawn. Mae rhyw feddwl yn dod, mae rhyw demtasiwn yn dod, a ni wedi rhoi mewn iddo fe. Rhyw gymhelliad sydd ddim yn iawn, rhyw ymadrodd sydd ddim yn iawn, rhyw weithred, mae mor anodd. Os i chi o ddifri, a fel i chi wy siŵr lot arno chi, yn y frwydr ysbrydol, mae'n anodd. Mae'n anodd. I ni'n llithro i'r un beia. I ni ddim eisiau, fel Cristnogion, i ni eisiau bod yn lam. I ni eisiau bod fel Iesu Grist, ond i ni'n llithro. Ac i ni'n teimlo bod ni'n cymryd hanner cam a wedyn 2 gam yn ôl yn aml iawn, yn y frwydr yma. Ac i ni'n dod nôl at waed Iesu Grist, wrth gwrs, sydd yn ein glanhau ni ac yn ein sancteiddio ni. Ond meddyliwch amdano fe nawr. Dim byd. Dim un meddwl anghywir. Dim un. Dim ond meddyliau oedd yn gogoneddu Duw, oedd yn plesio Duw, oedd yn glir ger bron dynion ac yn lân. A'i galon gyda ni ddim syniad wrth gwrs, mor lân oedd e. A'i gymhellion, a'i ymadroddion, a'i weithredoedd i gyd. Mae'n ddisglair, mae'n sefyll mas, mae'n ogoneddus. Yr arglwydd Iesu Grist, mae'n hyfryd i edrych arno fe ac edrych ar ei fywyd. Ac wedyn, dyna'r oen di-fai, wrth gwrs. Oedd rhaid cael anifail perffaith. Dim un cloff, dim un dall, dim un unrhyw farc, a nam arno fe, dim clwydd, dim byd. Oedd rhaid. Pam? Wel, i fod yn gysgod o Iesu Grist, wrth gwrs. A mae yn rhoi ei hunan drosom ni. Ond wrth gwrs mae'r gwaed yma'n gweiddi rhywbeth gwahanol. Dyw e ddim yn gweiddi dial, dyw e ddim yn gweiddi cosp. Mae'r gwaed yma, gwaed Iesu Grist, yn gweiddi ryddhad, gollwng nhw'n rhydd. Achub, maddeuant, derbyniad, heddwch gyda Duw. Dyna beth mae'r gwaed, mae glanhad.
Nid cosb. Mae'n hyfryd, mae'n hyfryd. Mae'n gweiddi yn gryfach ac yn fwy effeithiol na llef ein pechod ni. A di hwnna'n hyfryd. Mae llef ein pechod ni'n gryf ac yn glir ac yn gyson, ond mae llef gwad Iesu Grist yn gryfach ac yn fwy cysodd yna o hyd i orchuddio y cyfan o'n pechodau ni, i foddi llef ein pechod ni ac i'n glanhau ni, a'n sancteiddio ni. Ac mae mor bwysig bod ni felly yn cyffesu'n pechodau, yn edifarhau ac yn ymddiried. Am y tro cyntaf, falle, os ych chi heb wneud hynny o'r blaen, ac yn gyson bob dydd fel pobl yr arglwydd. Dyma beth ni'n darllen yn Hebreaid 10. Adnod 22, gadewch i ni nesau a chalon gywir mewn llawn hyder ffydd a'n calonnau wedi eu taenellu'n lan oddi wrth gydwybod ddrwg a'n cyrff wedi ei golchi a dŵr glân. Dyma chi neges hyfryd yn yr adnod yma. Ni'n cael dod yn agos at Dduw, ni'n cael nesau at Dduw nawr, ni'n cael dod i'w bresenoldeb. Ac mae wad yn ein glanhau ni o'r tu fewn mas, yn glanhau ein cydwybod ni ger bron Duw. Fel bod ni yn gwybod bod ni'n lan, yn gwybod bod ni'n dderbyniol. Ac bod wedi prynu ein henaid ni, bod wedi prynu'n corff ni, ein bywyd i gyd yn iddo fe, i fod yn lan ac yn sanctaidd iddo fe wrth gwrs. Ac felly ni'n cael ein atgoffa i roi yn hunain, i sancteiddio'n hunain iddo fe. I ni perthyn iddo fe, naill ochr iddo fe, ein gwasanaeth i gyd, ein bywyd i gyd, iddo fe sydd wedi rhoi ei fywyd i'n prynu ni. Ac wedyn, yn ola Hebreaid 9:14, pa faint mwy na gwaed yr Hen Testament nawr, pa faint mwy y bydd gwaed Crist, yr hwn ei offrymodd ei hun trwy'r ysbryd trygwyddol, yn ddyn am i Dduw, yn puro ein cydwybod ni. Oddi wrth weithredoedd meirwon, i wasanaethu y Duw byw. Mae yna weithredoedd gall rhywun wneud, gweithredoedd crefyddol, gweithredoedd mewn enw Cristnogon, sydd yn farw. Neu mae yna weithredoedd sydd yn fyw ger bron Duw. Beth yw'r gwahaniaeth? Y gwahaniaeth yw bod ni wedi edifarhau, a bod ni yn edifarhau, a bod ni'n ymddiried yng ngwaed Iesu Grist. Dyna'r gwahaniaeth. Bod popeth i ni'n gwneud, iddo fe beidio bod yn rhywbeth marw nawr, a di-ystyr ger bron Duw, bod yna reality, bod yna edifeirwch, bod ni'n ystyried ble i ni ger bron Duw, ac yn ymddiried yn Iesu Grist. I'n glanhau, a'n sancteiddio, ac i sancteiddio popeth i ni'n neud gogoniant iddo fe. Wel, i ni wedi cael ein atgoffa heno bod ein pechod yn gweiddi ar Dduw. Am iddo ddion, ein cosbi a'n melltithion. A mae yna fesur o felltith arno ni yn ein pechodau o fod fel crwydryn. Chi'n gofio? Fel Cain. Ond mae Duw wedi trefnu yw annwyl fab i ddod i'r byd yma fel aberth, hynny yw fel un glân i ddechrau, di-fain, di-nam ac aberth go iawn dros bechod ei bobl. I ni'n diolch heno bod gwad Iesu Grist, hynny yw ei aberth yn gweiddi yn gryfach, yn fwy effeithiol, yn uwch, pethau gwell, na y gwaedd ein pechod ni. I ni'n diolch am hynny. Maddeuant, glanhad, derbyniad gan Dduw i bob un sy'n pwyso ar aberth Iesu Grist ar iawn y dalwyd ar y groes. Ac fel Cristnogion, pan i ni yn llithro
fel i ni, i bechod yn erbyn ein newyllus bob dydd, i ni'n dod nôl at waed Iesu Grist ac aberth Iesu Grist, sy'n gwneud yn siŵr bod ni'n ddiogel, yn saff yn y cyfamod cariadus sydd rhyngthon ni a Duw ein Tad. Ni'n diolch i'r arglwydd am ei air. Amen. I ni'n troi nawr at yr emyn nesaf. Mae'r gwaed a redodd ar y groes, o oes i oes i'w gofio. Rhy fyr yw tragwyddoldeb llawn i ddweud yn iawn amdano. Arglwydd, dim ond diolch sydd gyda ni ger dyfrondi heno. I ni'n cyffesu ein pechod, a gwaedd ein pechod, a haeddiant ein pechod. Ond i ni'n canmol gwaed yr oen. A ni'n canmol y drefen, i ni'n canmol dy gariad, bod ti wedi trefnu y fath waredigaeth yn ei arglwydd, bod y gwaed Iesu Grist yn gweiddi i ni gael mynd yn rhydd, i ni gael ein glanhau a'n derbyn, a'n sancteiddio, ac yn y diwedd ein gogoneddu hefyd. O, bendigedig fyddod enw. Arwain ni'n hellach a bendithia ni yn y cymun, yn enw Iesu Grist. Amen.